Ilang lu. Oi, Indan. Oi. Aden. Adang. Mang lilia mudiak je kajo ang. Paniang den, den, ado ka rajo den, wah. Ni ka rajo nak. Kalau kini ka rajo yo ndak ado doh. Kalau malangih lai amuah. Amuah? Ado kalau malangih. Bintang yo. Yo bana lah gua. Bana. Aman tu. Kalau model tu, den telepon lah anggota limo urang lai lu ah. Ican. Aden surang salasai den tu. Kalau bantuak tu, den tunggu di sawah pagi isuak deh. Ma lai paja awak, karajo ka indak yo? Ma lai paja awak, jam 11 lagi indak je tibo lah. Oi. Oi, jam bara lagi ko, ka karajo ka indak? Ko kecilnyo. Kalau sawah sudah den ko. Lah, lah, karajo lah. Tabang mah, eh. Tingga mah. Dan apo tadi? Apo tadi? Lamo bana bajalan ikuik tabak. Kama lai ah. Oi. Nak bajauah badoa. Tantu yo, kalau ka karajo harus badoa deh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urang lah azan ah. Apo lah? Sumbayang lo. Urang azan tu yo banti lo, nyo nak tataguak siko ko. Lah, lah, lah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Lah sudah lo sumbayang ah. Lai lo panek yo ka sawah ah. Panek lo nyo, karajo mah alun ang leh. Aman, aman. Kalau soal sawah, beko sudah den ko. Aman. Lah ka sawah leh. Baa Baa jo leh. Den sakik paruik ado, den ka apo tadi? Den ka aia talu deh. Sanang. Pailah kan. Dima lah jamban, wah? Ah, iyo. Ka karajo ro capek lah. Yo, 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 yo. Lah, ka karajo ro. Sawah ka baganang ko. Bang, kalau sawah ko sudah ko. Bisuak ko deh. Ka ini dulu. Lah barasiah juo den ah. Jo, lai pulang lah kan lah. Eh, dah sian, eh.